O bachadi. ADC bachadi, BJP ni. Mani hwnkhe nini bagwi no rohordi Mohila Morcha o hwnkhe tin char bar mana khaikha, miya bo mana khai rikha, Protima Bhowmik direct phone khe, ar phone khe rinani se. Phone khe rinani. Borok hwnkhe ADC rok bachadi, bachadi. Abo khe, abo to just borokni abo se. Abo da Bidyut song direct nini MP o khe bachanai kiri kiri jak bai nwng sara bachai manglakha bachadi. Hairok uskang no borokni candidate ni kaisa meeting thangkha je swngo. Joto jaga candidate man bachanani bojak bai kintu a jaga khe IPFT strong. Hwnkhe bwskango bubagra bo lead khaijak. Hwnkhe a jaga phano BJP bacharakya. Aro Jamatia khoroksa tongmani Sanjay Jamatia hinwi bobo Malbasa, korbo Malbasa se bachanai hwnkhe aro kwrwi hairok sa. Norok jekono bumung ri mano, norok ani bumung ri mano, jera ano muchungnai rok, abo ani bumung ri mano, Komol Koloi no bo jaga o norok bacha rina muchung. Bo constitution o bachana muchung sabo sabo Komol Koloi no hamjak amoi khe bo ri mano, phano ang sakha ble Komol Koloi phano wngwi mano. Norok jekono bumung ri mano, norok ani bumung ri mano, jera ano muchungnai rok, abo ani bumung ri mano, Komol Koloi no bo jaga o norok bacha rina muchung. Bo constitution o bachana muchung sabo sabo Komol Koloi no hamjak amoi khe bo ri mano, phano ang sakha ble Komol Koloi phano wngwi mano.